Aphrangsi pherangke aputhak aphan ta choro parlo, nangtum nelitum ko Samelangso waterfall along nangtum nangkahumri apot nangtum aphan choro parpiklo. Athe nelitum along akasiksak dopik si, athe kasiksak alalo. Non ta nelitum arong along abangke sorkar pen akerap thangta avepinlang, non tame nelitum rong committee pensi rong la Langsun committee pensi nelitum la kadokave tovar pu non kedam kevang avarsai an tame nelitum si klembomlo. Ahok nelitum arve kejanglo putangte nelitum gari motor kevangji aphan ta avarsai ave. La anparta Langsun aphan chot kalilang, nelitum methang rong osomar aphan sitame tovar kave, tovar dolong kave pen ajok nelitum student atum osomar atum aphan kedam kevang aphan ta dukpik an. Lasi sorkar pen tame nelitum chingkidunbomlo, nelitum chingkidunbomlo, alangtum pen ta nangpiji pulo sitame alangtum pen nangkepiji ta konem tulo ne sitame nelitum abangke prapjin pen kachinghon asarlo, CM Doctor Tuliram Ronghang lo, lapen anparke neli abangke kachinghon MAC lo, Pobitro Rongpi, anparta non kachinghon asarlo, non het kehaidun kachinghon asar Surjya Rongphar, alangli ta nangjurdunpo lapen nangrapdunpo pusonsi ning chethepiklo, labangso kosom na, Langso mate Samelangso, labangso waterfall atovar un-an pen alanglitum prapjin pen labangso scheme nangpaledapji aphan, laso tovar lapen dolong lapen rest house sitame ave, lapen anparke bathroom latrine aphan anta ave, nelitum therak meme an sitame nelitum methang pensi non tame tovar pu non ta nelitum arnisi ajakong nelitum JCB ta hanglo, la mek angdenlo jo, nelitum methang jongjong pen lake. Nelitum kechirung pensi labangso. Ladak arnisi isi monit bang anan chetong. Arnisi isi do-o sir. Nelitum along arnisi bang 200, bang 200, bang 500 lapu do. Daily le do. Daily do. Sitame nelitum upai avesi lapusonsi, athe pachik thangthang detlo apotsi vangri pu puno daklo mate. Athe suppose dak bahera pen monit atum vang vang ma bahera pen ta vang pu. Bahera pen lok non nelitum chipudamlo putangte nelitum Karbi Anglong pen ke ave pule chipudet tame ave. Non pen bahera pensi do Guwahati, Nagaon, Dergaon, Borpathar, Sarupathar, ha, Lepheneri lapusonsi akelo pen lo. Bang pen saide si kevang ke-ong. Cha non lahai pen ne keklem dam anta sob nangtum dak committee atum pensi kalang. Chibanai pon le. Kalang. Non nangtum nangtum aphan thangta avelang. Avelang, thangta avelang. Labangke alangtum aphan charjuno dak tahai, dak nangtum pherangke abutung kaningje pen. Sitame alangtum charju senat nangne. Alangtum pen thangta avelang, non haladak nangtum damlo, Langsun along alang am-etlo. Hadak non laso hem humni sitame nelitum pensi kekim, nelitum dak committee pensi kekimlo. Acha, dak tax pen ne inut pen abangphu pen lasonsi ke-en ma ma de. Oh, kalang. Pen lapuson si. Kalang. Non nelitum mang nelitum inut pen 20 si enbom mane hala methang si tovar kabonai nahai pine di. So kabonai aphan pine masi nelitum 20 pen endet. Sitame mo sir pine nelitum jongsi nangrap pen akerap longlok pote nelitum lapen komchot tahai. Sitame non ma ke nelitum inut pen 20 ke nelitum en nangkoklo. Mane la tovar kabonaiji aphan hadak kesang ahem lahai aphan hedi. Ma laso aphan masi nelitum non ma ke inut pen 20 endet. Acha, ante nangtum labangso social media pen nangtum committee hoi pen pipudun tum re rat aphan le vang tame lapuson kelang adim do lapuson pen nangtum ahin pen pilo pulang tum. Nelitum ahin pen kepu kangtung mane nelitum abangke vangri puta puno daklo. Athe ladak ingpu-etlo, chethang-etlo apotsi vangbomlo. Non abangke rat atum abang ta vangnon, athe kevang pen nelitum kachiningri thu abang rat aphan abangke neli Karbi alam pen ningjedetlo he, sita kecho kejun abo ason sitame junkrak chokrak sitame nangtum chere nangpo, athe methang arong lo, methang havar lo, methang le itum ini chepangthir thete, aprek nangthannon bang avelo. Apotsi vang atum sitame nangcho chori puke pu-un-edetlo he, cho nangpo sita abong punon ajat punon sita hadak ajagat adim abangke cho junjedet ra. Belek sai hadak pine ke, adim ke pine kevar adim do dustbin pine dolo. Halaso adim alongsi abong pine ta var nangpo, athe kejui osomar atum do, kebi kethi do apotsi hadak Langsun along ma ke cho junjedet te. Kosonsi nelitum abang ta chiningridunlo he, kevang atum aphan, kelang atum aphan tame. Sita nangtum la committee pen abangke welcome lo. Vang. Ne Karbi arat Anglong arat do-an atum ba kaprek kaprek do-an sitame vang ran do te choklo ke. Oh, nelitum abang ke welcome lo la abang ke Karbi Anglong lake Karbi det pu kali le he, or Assam lo, lasi akhei kaprek atum an tame vang nangpo, langjui nangpo, athe non amat ke tovar aphan dikdar lang. Sitame non pen, non sitame lapuson si netum ta un-an pen methang, lasi rat atum aphan achiningri lo, nangtum abang ta ingkoi vet apoisa nangpidun apot ta netum ta ale paklangji. Paklang ta paklanglo non ta. Alangtum per head pen inut pen ingkoi endetlo. Laso anam abang ke kono netum ta laso atovar kebonaiji aphan pulo jalo. Lasi non ta alangtum aphan ta dak pherangke butung pen tame neli chiningri dunlo. Lake vang atum tame ingkoi poisa nangtum chinghon hepin pen nangrapdun non. Netum ta tovar tame hadak an kepaleji aphan council sorkar pen nangpipe tik amang angbong sitame netum ta un-an pen methang pen sitame bor-i ponbomlo. Nangtum committee amen abang ke lake Samelangso Waterfall committee. Kalanglo, kalanglo. Avelo ke irdum. Do, avelo. Avelo ke. Nando Rongphar. Kalang dei. Acha, labangso picnic place adim ke laso langso amen ke? Samelangso. Samelangso langso dei. Samelangso langso. Monit lang bang dopikpik ma? Non la July chiklo abang te arnivang ta do, bang pharo pho bang suri isi do do. Monit do ke dei. Do. Acha, nangtum ke lapuson dokan chobidun pini ke koson lo? Nang. Dokan chobi lang pini la nang he asap sup ke nang. Lang. Acha, bikhe konat nat pensi vang vanglo monit atum? Non kevang nai ke la all Assam state pen ta vang he. Bang akhei atum vang um? Bang akhei si ong non ma ke. Lang. North East angkang atum an ta vang ke vang. Dah, he dei ho. Acha. Ladak nangtum labangso langsun ladak pini si nangtum lahai chojordun pini lo mati. Kesiksak pilo ladak do? Kesiksak non ke kedang vang bang ke tu atovar abang lo main kesiksak ke. Ho la main road pen kevang atovar he. Laso atovar abang dolong ave. Non mane dak committee atum si dolong, chek dolong kim he, lasi monit atum vangbom. Dalang dei. Acha, nangtum ahin pen pilo pudun nangtum ke Karbi Anglong kethe dei? Netum ahin pen chiningri kipung atum abang ke la tovar lapen dolong abang ke mesen adolong lapen tovar, mesen atovar nangpithek pu asonte ning arongpikji pulo dak netum langsun committee ahin pen ta rong isi pen ta. Laso langsun kedokok ajoine pen nangtum dak tebok terai atum lapuson kerengdun pini do ma lapuson? Oh, dolo. Chojor cholang. Chojor cholangdun, dukan hum pho throk non ta dobomlo ke ya. Lapen lasonsi chojordunbom la arnivang ta. Nangli amen ke? Anando Rongphar. Anando Rongphar. Nangli ke ladak committee along member do? Oh, kalang lo, secretary lo. Kalang dei. Chok, chok lo dei. Neli men Manik Kro. Dak ke pi arong? Ladak ke Kusom Langso, Samelangso pulo he, laso Ronghang arong, Jali Ronghang arong. Lake Samelangso, langsun kedam tovar. Oh, langsun kedam tovar lo lake. Acha. Laso tovar aphan pini pu ma lo, pini pen kam klem pi. Non amat laso pini akam klem aphan ke ladak netum Nilip along hala chairman Vin Ronghang. Alangli pensi sponsor si netum pini chingrum an pen ta netum laso akam klembom. Acha. Monit dam man dopikpik ma laso tovar? Oh, monit dopik. Sunday la Bohomkuru arni abang ke monit dopikpik an chepek un-e dak gari so gari the chepek un-e. Konat nat pen ahin kevang monit ni dak chepek un-e se. Lanve kerap pini kedorde lang lasi Karbi Anglong kethe ding aphan nangli ahin pen pilo pu? Lalo kenangsot lo, kethe keding atum nangrap asonte lapu-an vet abang ke heno abang ke theklonglo lake tip arvi na jang te ajat gari si par un-edetpo he. Lalo ilitum la kethe keding atum pen jongsi akerap dolo putangte, PW hoi a-system pen jongsi pamanlo putangte, a-system ta anso sepo halabangso abangsi kemesenpo kar-i le he halabangsi. Teta la non abang ke ne temporary, la pine arnisi nini pu aphan he. Laso aphansi laso akerap. La-an pen seta hala, kerap, council pen pini ke kerap thangta vangvepin lang. Thangta vangvepin lang. Te lake methang jongjong pensi klem ma mante na council pini work si vang. Lake hala ilitum ladak Nilip along hala Vin Ronghang alangli aning eme pensi netum aphan nangrap. Nangli ahin nangtum pen pilo pu nangtum pen alangli. Neli ahin, netum ahin pen ke chorolo, alangliphan choro parpiklo, lason aning eme abang pu nangrap apot he.